Россельхознадзорысь ӧнерчиос сяськаос бордысь котькуд висьтыез эскеро, нумы-кибыосты чаклало. Кунгож сьӧрысь ваем сяськаосын ӵемысь калифорнийской трипс шараяськылэ. Та тюльпанъёс асьме дорын будэтэмын ке но, эскеремез кулэ каро. Ничего такого подозрительного не видно. Цветы хорошие. Будут на праздник, на 8 Марта будут хорошие цветы покупателям. Убоос вылысь эскерем бере, вузаны дасям вандылэм сяськаосты чаклало на. Будосъёслы кышкытлык вайись висёнъёс вань ке, соос тӧдьы кагаз вылын адӟиськыны кулэ. Таӵе ик эскеронъёс пыр ортчозы лилиос но, соос но вандылыны вуэмын ни. Луковичные культуры, ирисы, тюльпаны, лилии срезаются в закрытом виде. То есть, получается, мы не допускаем открытия цветка. Бутон налился цветом, его срезают. Теплицаосын сяна сяськаослэсь ӟечлыксэс лабораториосын эскерозы на. Нокыӵе висёнъёс, нумы-кибыос ӧз шараяське ке, сяськаосты вузкаронъёсы келялозы. Асьме элькунамы ик вузаськозы, сэре соос ещё кытчы ке палэнэ но вузалозы, тани соос заявка милемлы сётӥзы ещё Казахстанэ лэзьыны туртто та сяськаосты, тюльпанъёсты. Соин ик ми ӟечлыксэ эскером, и номырзэ ке ӧм шедьтэ, уже сётӥськом фитосанитарный сертификат, и соос со документэн уже котькытчы вузаны быгатозы ни. Тюльпан тулыслэн тодметэз. Ӝоген ини та чебересь, ненегесь сяськаос басьяськисьёс доры вуозы. Соослы тужгес но бадӟым кулэяськон луэ нылкышноослэн праздниксы, 8-тӥ южтолэзь азьын. Со вакытэ та теплицаысь гинэ ог 100 сюрс сяськаос кошко. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.